mau, te mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī, tā te Atua e faʻafānaʻo ia tātou i teie nei mahana. E ʻoutou e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i te mau vāhi, te reira ʻoutou ʻa faʻaroʻo noa mai ai, i roto paha i tā ʻoutou mau vāhi rāveʻa ʻohipa i te fare ānei, i roto ānei i te faʻaʻapu, ʻaore rā, tē faʻaroʻo atoʻa ra vau e tē vai atoʻa ra rātou e haere ra e tāiʻa faʻaroʻo noa mai ai i te faʻanahoraʻa nā tātou. I roto i tā ʻoutou mau piha tōroʻa rāveʻa ʻohipa, mau taeaʻe, mau tuahine, terā mai te hei, te aroha o tō tātou Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e tae noa atu rātou e pārahi nei i te mau ʻutuāfare, faʻaroʻo noa mai ai tā tātou faʻanahoraʻa, tē ʻoaʻoa nei ā mātou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, nā roto i te rāveʻa haʻapurororaʻa, rautihia mai i teie pū, te reo o te tiʻaturiraʻa, e tae noa atu rātou e faʻaroʻo mai nei i roto paha i te mau fare maʻi atoʻa e vai nei i Pōrīnetia farāni nei, e vai atoʻa nei paha i Raʻiātea ʻo rātou e faʻaroʻo mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa. Tā tātou atoʻa e hinaʻaro nei i faʻatae ia rātou i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana maitaʻi i te iʻoa o tō tātou Fatu ʻo Ietu Metia. E mai te ʻore atoʻa e haʻamoʻe ʻo rātou e pārahi ra i teie fare tāpeʻaraʻa nā tātou, i Nuʻutānia nei, ʻaore rā i Papeari, nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru faʻahou ā i tō tātou fārereiraʻa faʻahou i teie poʻipoʻi, e tē ʻoaʻoa nei i tō tāvini i tō tātou fārereiraʻa, e tāʻu ia e hinaʻaro ra, nā roto i teie pupu e rauti nei ia tātou, ʻoia hoʻi teie mau feiā ʻāpī i muri i tā tātou pitopito, tae noa atu i Tioti, tae noa atu ia Turuma, e tae noa atu i tō tātou taeaʻe, faʻaroʻo mai, e rauti mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, e tē hinaʻaro nei ia mātou, nā roto i te hōʻē noa aroha nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia ora na ʻāmui tātou, e ʻia maitaʻi tātou i raro aʻe i te aroha fāito ʻore o tō tātou Atua i tō tātou fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, tae noa atu rātou e mātaʻitaʻi mai ra, nā roto i te rāveʻa natirara, tā tātou e parau ra i te Facebook, ʻo tāʻu ia e faʻahiti noa nei ē, tē vai atoʻa ra rātou i te vāhi ātea e faʻaroʻo mai nei, mātaʻitaʻi mai nei, e faʻaroʻo mai nei tā tātou faʻanahoraʻa, tā tātou atoʻa e hinaʻaro nei e faʻatae i te tahi tāpaʻo aroha māhanahana atoʻa ia rātou, e māuruuru maitaʻi ia tō tātou fārerei faʻahou, e ʻoutou e rave i te hōʻē faʻaotiraʻa, teie fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, i teie hora 10, e haere ai tātou i roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua. Nō reira, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau, tē ʻoaʻoa nei te ʻāʻau i tō tātou fārerei faʻahou i teie poʻipoʻi, e tā tātou ia e hinaʻaro ra e parau mai te peu e fārerei tātou i teie poʻipoʻi, nō te aroha ia o te Atua. E nō te mea hoʻi e tē parau ra ʻo Ieremia ē, e aroha ʻāpī tō te Atua i te mau poʻipoʻi atoʻa, e te mea i mahimo i maʻiri inanahi nei, ʻua oti ia tōna parau, e ʻohipa ʻāpī ia teie mahana, e aroha ʻāpī faʻahou ā tō te Atua, tāmau noa te Atua i te here ia tātou, noa atu te fāito huru o tō tātou mau huru, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia nehenehe rā tātou ʻia ʻite ē, ʻua here mau ā te Atua ia tātou. E terā rā, tē parau ra hoʻi te parau a te Atua ia tātou ē, ʻaita te Atua e au i te hara, ʻua here rā te Atua i te taʻata hara, e te mea tā te Atua e hinaʻaro ra e piʻi ia tātou, ʻia faʻaruʻe tātou i te hara, ʻia tīnai tātou i te reira oraraʻa tano ʻore i mua i te Atua, e ʻia nehenehe tātou ʻia pārahi i roto i te maitaʻi rahi o tō tātou Fatu, e te huru ia o teie taʻata o tā tātou i paraparau na i roto i te mau hepetoma i maʻiri tae mai i teie mahana, te parau ia o nō Taniera, mea nāfea ʻo Taniera i te ʻatu pāpūraʻa i roto i te parau o tōna Atua, e te mea ia o tā te Atua e hinaʻaro ra nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻia ora atoʻa tātou mai ia Taniera i ora, i tōna oraraʻa i roto i te Atua, te hōʻē oraraʻa, te faʻaruʻeraʻa iāna iho, ʻia nehenehe te Atua ʻia rave i te parau o tōna oraraʻa, e ʻia nehenehe te Atua ʻia faʻaʻohipa i Taniera i roto i tōna maitaʻi, i roto i tōna hinaʻaro, e te faʻahōʻē roa, nō te reira maitaʻi tā Taniera e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, ʻia nehenehe hoʻi tātou ʻia ʻite ē, teie Atua tā tātou e haʻamori nei, te Atua tei poiete i te raʻi, te Atua o Aperahama, te Atua o Mōte, te Atua tei poiete ia Atamu, tātou i teie mahana, e tē here ra ʻoia ia tātou i te hōʻē here fāito ʻore, mure ʻore, e hau roa atu i te reira, terā ia Atua, tē fafau mai te tahi parau maitaʻi nō tātou, i te mea ra hoʻi ia inanahi nei ʻua parau atu ia tātou ē, tātou ia, tātou teie nei ao e hōroʻa mai nō tātou, niʻa noa i terā faito matahiti, 80 matahiti, e ʻia taehia ia tātou i terā faito 50, 60 matahiti, ʻaita atu ra e pūai faʻahou ā mai te taime tātou e ʻāpī ai, e terā tātou teie nei ao e faʻataʻa ra nō tātou, e ʻite tātou ʻua tāʻotiʻahia te oraraʻa o te taʻata i teie mahana i roto i teie ao tā tātou e ora nei, te mea rā tā te Atua i faʻaherehere nō tātou, te hōʻē ia te hōʻē ia vāhi mure ʻore, te hōʻē ia vāhi ʻaita tōna hopeʻaraʻa, te hōʻē ia vāhi tātou e nehenehe e ora i pihaʻi iho i tō tātou Atua. Terā ia manaʻo ē, e fārerei roa tātou i te Atua e mata e mata, e vaha e vaha, nehenehe tātou e paraparau i tō tātou Atua. E te reira te faʻahōʻē roa tā Taniera e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, ʻoia hoʻi, i niʻa hoʻi terā tiʻaraʻa e Atua poiete, i niʻa hoʻi atoʻa i terā manaʻo e Atua faʻaora, e i roto atoʻa i terā manaʻo e Atua ora tō tātou. Nō reira, teie Atua tā tātou e tuatāpapa faʻahou i teie poʻipoʻi. E tāʻu atoʻa e hinaʻaro nei, tā tātou atoʻa e hinaʻaro nei faʻahou, faʻahou, e haʻamanaʻo atoʻa i teie nau ʻutuāfare e piti tei topa i roto i teie ʻati, inanahi nei te haʻapāpū ra te mau veʻa ē, teie taʻata ʻo tei haere taiʻa, ʻua taʻoto ʻoia i tōna taʻotoraʻa hopeʻa i roto i teie nei ao. E tā tātou atoʻa e hinaʻaro nei te tāmau i te pure nō teie mau ʻutuāfare i roto i teie ʻoto tā rātou e ʻoto nei. Parau mau, mau metua anaʻe tātou, tē vai ra tā tātou mau tamariʻi, teie mahana nō teie ia mau metua e ʻoto nei, ʻaita rā tātou i ʻite i te parau nō tātou e tā tātou mau tamariʻi, te mea rā tā tātou e nehenehe e rave, noa atu ʻaita tātou e mātau ia rātou, terā rā, ʻia pūpū ia rā, ʻia pūpū teie mau ʻutuāfare i roto i te aroha rahi o tō tātou Atua, e nā te Atua e tāmarū, tāmahanahana, e tauturu ia rātou i roto i teie ʻoto tā rātou e amo nei, e ora nei i teie nei mahana. E ʻaita atu e hoa e tūruʻiraʻa nō tātou i roto hoʻi i te parau a te Atua, e tāʻu ia e hinaʻaro ra e taiʻo mai i te tahi ʻīrava nō tātou, nō te faʻataeraʻa hoʻi ia i te ʻutuāfare o tei topa i roto i te ʻati, e te ʻīrava tāʻu e hinaʻaro ra e taiʻo mai nō tātou i roto i te ʻati e fārereihia ra i te ʻutuāfare, ʻīrava mau roa ia tātou, tei roto ia te Taramo 23, tē nā ʻō ra ē, ʻo Iehova tōʻu tīaʻi, e ʻore roa vau e ʻere. Tē faʻaʻoto nei ʻoia iāʻu i te mau ʻāuʻa heʻe ʻūrī ra, e tē arataʻi nei ʻoia iāʻu nā pihaʻi iho i te pape ʻata tiʻa ra. E faʻahoʻi ʻoia iāʻu i tāʻu vārua, e arataʻi ʻoia iāʻu nā te ʻēʻa tītīʻaifaro nō tōna ra iʻoa. E ʻia haere noa atu vau nā te peho o te maru pohe ra, e ʻore ā vau e mataʻu i te ʻino, tei pihaʻi iho atoʻa hoʻi ʻoe iāʻu, tō rāʻau e tō toʻotoʻo tei haʻamāhanahana mai iāʻu. ʻUa faʻanahonaho ʻoe i te tahi ʻamuraʻa māʻa nāʻu i mua i te aro o tōʻu mau ʻenemi, ʻua faʻatāvai ʻoe i tāʻu upoʻo, e tei ʻī nei tāʻu ʻāuʻa. E riro ā te maitaʻi e te aroha i te peʻe mai iāʻu i te mau mahana atoʻa o tōʻu nei oraraʻa, e parahi ā vau i roto i te fare o Iehova, e maoro noa ʻōpuʻe mahana. Nō reira, teie te tahi ʻīrava o tā tātou e hinaʻaro nei e faʻatae i teie nau ʻutuāfare e piti tei topa i roto i te ʻati toʻetoʻe mau, e nā te Atua hau rātou e tīaʻi e arataʻi, e i roto hoʻi i terā manaʻo tā Tāvita e parau ra i roto i te ʻīrava 1, ʻo Iehova tō tātou tīaʻi, e ʻore roa tātou e ʻere. Nō reira, te tahi atoʻa manaʻo tā hinaʻaro ra ʻia faʻatae atoʻa, ʻia haʻamanaʻo atoʻa tātou i roto i tā tātou mau pure. Te mea mau taʻata teie tē tauturu rahi nei te huiraʻatira i roto i tōna oraraʻa, ʻoia hoʻi te mau mūtoʻi, te mau mūtoʻi tā tātou e haʻamāuruuru nei, mūtoʻi ʻoire ānei, mūtoʻi ānei nā te hau, e au atoʻa ia tātou ʻia pure nō teie mau taʻata e parau paʻi tātou e ārai nei i te oraraʻa o te taʻata i teie mahana ʻia ʻore tātou ʻia fifi. Nō reira, tāʻu atoʻa e hinaʻaro ra ʻia haʻamanaʻo tātou ia rātou i roto i tā tātou mau pure, te mau mūtoʻi atoʻa. E tae noa atu teie mau mūtoʻi tū pohe auahi tā tātou e faʻaroʻo noa nei, tauturu atoʻa nei i te mau taʻata i roto i te mau fifi atoʻa, ʻo rātou tē hōroʻa i tō rātou taime atoʻa nō te ārairaʻa i te oraraʻa maitaʻi o te huiraʻatira. Nō reira, tāʻu ia e hinaʻaro nei, ia tāua e faʻaroʻo mai nei i teie poʻipoʻi, mai te peu e nehenehe tātou e pure atoʻa nō teie mau mūtoʻi tā tātou, nō te tautururaʻa hoʻi i te oraraʻa o te huiraʻatira, i roto i tōna maitaʻiraʻa, i roto i tōna oraraʻa, ʻia ʻore te tahi mau fifi, nō te mea inanahi nei ʻua faʻaroʻo tātou i te tahi parau fifi roa peʻapeʻa roa i teie vāhi nō Faʻaʻā, e ʻere atoʻa te mea au ʻia faʻaroʻo maoti rā teie mau mūtoʻi, e nehenehe e haere tāmarū te oraraʻa o te taʻata, e te fifi o te taʻata, ʻia nehenehe noa tātou ʻia ora i roto i te hau. Nō reira, piʻiraʻa atoʻa teie nāʻu nō tāua e te huiraʻatira nō Pōrīnetia farāni nei, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia faʻatura i tō tātou mau taʻata tupu, ʻia nehenehe tātou ʻia here i tō tātou mau taʻata tupu, ʻia nehenehe tātou ʻia ora i roto i te hau. Nō te mea e ʻere tātou i te taʻata ʻē, e mau feiā rā tātou ʻo tē hoʻohia te toto moʻa o tō tātou Fatu Ietu Metia, tōna auraʻa, mau taeaʻe, mau tuahine anaʻe ia tātou, e au ia tātou ʻia here, ia tātou iho, te tahi e te tahi. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, te tahi manaʻo ʻōmuaraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, e hau roa atu te tahi atoʻa pure tāʻu hinaʻaro ra nō tātou, ʻia nehenehe tātou i haʻamanaʻo teie mau mūtoʻi tō tātou. Nō reira, faʻaoti vau i tō tātou pure, haere atu ai tātou i roto i te parau nō tātou i teie poʻipoʻi. Pure tātou i tō tātou Atua. Tō mātou Metua maitaʻi ra ʻo ʻoe i te ao ra, te Atua ora, e Atua poiete, e Atua faʻaora. Te Metua ïa o tō mātou Fatu, te Atua ïa tā Aperahama, tā Mōte, tā Ietu, e tā te mau pipi atoʻa e tiʻaturi nei ʻo mātou atoʻa i teie mahana. Terā ïa ʻo te Atua tē tauʻa mai ra ia mātou i roto i tō mātou mau ʻere. Tē haʻamāuruuru faʻahou atu nei mātou ia ʻoe i teie poʻipoʻi, e tō mātou Atua, nō teie noa aho tā ʻoe noa i faʻaherehere i roto ia mātou. Māuruuru i te Atua nō te tino maitaʻi. Māuruuru i te Atua nō teie fānaʻo faufaʻa roa atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai ia mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia taiʻo, ʻia tuatāpapa, ʻia ʻite faʻahou i tō ʻoe hinaʻaro. I te parau ïa tā Ietu i faʻahiti i roto i tāna pure, i roto i te Ioane i te pene 17 ʻīrava 3, ʻāreʻa te ora mure ʻore, ʻo tē ʻite ia ʻoe te Atua, ʻo tē tono mai i tā ʻoe Tamaiti. ʻIa nehenehe mātou ʻia ʻite, ʻia nehenehe ia mātou ʻia mātau ia ʻoe te Atua, e nehenehe ia mātou ʻia tomo i roto i tā ʻoe parau. Nō te mea tei roto ʻoe i tā ʻoe parau, e tē hinaʻaro nei ʻoe e faʻaʻite ia mātou i tō ʻoe here, i tō ʻoe aroha, tō ʻoe huru, e Atua faʻaora, e Atua ora, e Atua poiete atoʻa. Māuruuru i te Atua nō teie fānaʻo, e tā mātou ïa hinaʻaro nei, tē ani ia ʻoe ʻia parahihia mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, tō mātou ïa ʻorometua arataʻi ia mātou i roto i te ʻiteraʻa i tā ʻoe parau mau, nō te mea e taʻata noa mātou tē tāʻotiʻahia i roto i te ʻite i te paʻari i tā ʻoe parau. Maoti rā i te mana o te Vārua Maitaʻi, e nehenehe ʻoe e hōroʻa mai ia mātou i te tahi māramarama taʻa ʻē, ʻite taʻa ʻē i te Atua, ʻia nehenehe mātou ʻia ʻite ē, tā ʻoe parau te parau mau e tō mātou Fatu. ʻUa riro te reira parau ei ʻoʻe matapiti, nō te arataʻiraʻa ia mātou i te Atua i roto i te ʻite o tō ʻoe hinaʻaro, teie ïa ʻevaneria ʻo tē faʻatiʻamā ia mātou i raro aʻe i te tītīraʻa o te hara, e taua ʻevaneria ïa tō mātou ïa Fatu, tā te parau ïa i parau na, i tohu na, e ʻua haere roa mai i te reira Ietu, ʻua pohe, e ʻua hoʻi i te vāhi nō reira mai ʻoia e tō mātou Atua. Nō reira te Atua, te tahi atoʻa pure taʻa ʻē, nō te mau mūtoʻi e ārai nei i te parau o te oraraʻa o te taʻata e ora nei i Pōrīnetia Farāni nei. Tō Tahiti nei, tō Moʻorea, tō te mau vāhi atoʻa, te reira te mau mūtoʻi, te reira te mau mūtoʻi, mau pompiers te Atua, e tauturu ra i te taʻata i roto i tō rātou oraraʻa. Nō reira tā mātou atoʻa e hinaʻaro ra e pure ïa nō rātou. ʻIa nehenehe atoʻa ʻoe te Atua ʻia pāruru ia rātou i roto i te mau ʻati tā rātou e faʻaruru atu, e ʻia nehenehe tō ʻoe faʻanahoraʻa ʻia maitaʻi i roto i tā rātou tāviniraʻa, nō te tautururaʻa hoʻi ia te taʻata i roto i te parau o tō mātou oraraʻa. Nō reira teie ïa tā mātou pure e ani atu i mua ia ʻoe te Atua, fāriʻi mai, tāmā mai tā mātou mau hara, i te iʻoa maitaʻi o tō mātou Fatu ʻo Ietu, ʻo tā mātou i here, e ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. Terā, mau taeaʻe, mau tuahine, hinaʻaro vau e haere mai tātou i roto i tā tātou parau i teie poʻipoʻi, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te parau tā tātou i pārahi, i tuatāpapa na, ʻua ʻite tātou i roto i te ʻīrava 10, ʻua hōroʻa tātou i tō tātou taime rahi i roto i te ʻīrava 10, tāʻu ïa hinaʻaro ra e taiʻo faʻahou nō tātou i roto i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra ē, ʻite noa aʻera ʻo Taniera ʻua tāpaʻohia taua parau ra, tei hea parau, terā ïa parau tā te ariʻi i faʻaoti, ʻeiaha te taʻata ʻia pure, e ʻaore rā ʻia haʻamori i te tahi atua ʻē atu, i roto i nā mahana 30. E tō Taniera faʻaroʻoraʻa, tō Taniera ʻiteraʻa, ʻua fāriʻi i te ariʻi ʻo Tariu te reira aniraʻa, ʻua tārima roa, ʻua titiro roa, e tē nā ʻō ra te ʻīrava, tomo ihora ʻo Taniera i roto i tōna ʻutuāfare. ʻAita ʻōna i hāmama noa aʻe i tōna vaha, ʻaita ʻōna i pātoʻi noa aʻe, ʻaita e ʻimi i te rāveʻa nō te faʻaora iāna, ʻua mū noa ʻōna i mua i teie mau fifi faʻahuruʻēhia i te ʻenemi. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 10 ē, ʻua haere noa atu ra i roto i tōna fare. Arā, ʻua haere i roto i tōna fare, e tē nā ʻō ra, e tē hāmama noa aʻera te mau haʻamāramarama o tōna piha i te pae ʻau i fāriʻi-tiʻa-hia i Ierutarema, ʻua tuʻu ihora ʻoia i taua ture i raro ra, e toru tuʻuraʻa i te mahana hōʻē, ʻua pure ihora, e ʻua haʻamaitaʻi i taua Atua ra, mai tāna hoʻi i nā reira i mūtaʻa ihora. Nō reira, e taʻa ïa ia tātou i ʻō nei i roto i te fare o Taniera, tē parau ra tātou tē vai ra terā piha teitei. Mātauhia Taniera e tomo i roto i te reira piha faʻataʻahia nō te fārereiraʻa i te Atua nā roto i te pure, nā roto i te tuatāpaparaʻa i te parau a te Atua, E ʻū nei tē haʻamāmā ra teie nei haʻamāramarama, e ʻua fāriu-tiʻa-hia teie nei piha i mua i te aro o Ierutarema, ʻo tā tātou e paraparau paʻari mai teie manaʻo, e tē parau ra tātou i te pure faʻataehia e Taniera, e piti manaʻo i roto. Te manaʻo tā mātāmua, e terā ia parau e te faʻateniteniraʻa ia o Taniera i te Atua, ʻoia i te faʻateiteiraʻa ia o Taniera i te Atua, e te toru o te manaʻo, terā ia manaʻo aniraʻa, tāparuraʻa, terā parau e supplication, tāparuraʻa Taniera i te Atua, nō te mea ʻua ʻite ʻo Taniera ē, ʻaita tāna e rāveʻa mua i te ʻati tāna e fārerei nei, e tē tuʻu nei Taniera i tōna tiʻaturiraʻa, tōna taʻatoʻaraʻa i roto i terā Atua. E ʻo tā tātou atoʻa i ʻite ra, ʻia hiʻo nei au i roto i teie pure tā Taniera i faʻahiti, e ʻite atoʻa tātou i roto i te pure a Tariu, roto i te pure tā Tariu i faʻatae atu, e ʻite tātou e toru manaʻo i roto. Tē faʻahiti roa Tariu, terā Atua tō Taniera, ʻa tahi roa e Atua ora, te piti e Atua poiete, e te toru e Atua faʻaora. E tē taʻa ra ia tātou ē, te huru o Tariu i muri i te faʻahaparaʻa a teie mau taʻata, nō te mea hoʻi, e aha tā rātou ʻohipa i rave, e te vāhi faʻahiahia tā tātou e au ʻia māramarama, ʻia taiʻo mai tātou i te ʻīrava 11, i roto noa i te ʻīrava 10, tē parau ra paʻi, ʻaita paʻi Taniera i hunahuna i mua i te faʻaotiraʻa i faʻaotihia e te ariʻi, i te peu mātauhia ʻōna i te pure i te Atua e toru mahana, e toru taime i te mahana, ʻaita paʻi ʻōna i huna, ʻaita ʻōna i riʻariʻa, ʻaita ʻōna i tāpiri mai i terā haʻamāramarama, ʻia ʻore terā mau taʻata ʻia ʻite mai iāna, ʻaita. ʻUa vaiiho noa Taniera i teie haʻamāramarama i matara, noa atu e ʻite mai teie mau ʻenemi iāna, i roto i te faʻaotiraʻa tāna e faʻaoti, te faʻaotiraʻa tāna e faʻaoti, ʻoia hoʻi e haere i mua i te, haere e tūturi, e ani i te Atua ʻia tauturu iāna i roto i teie faʻaotiraʻa. ʻAita roa atu, e aha rā tā teie mau taʻata i rave? Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita paʻi teie mau taʻata i pohe noa ia Taniera, ʻimi i te rāveʻa e haʻafifi ia Taniera, ʻua haere roa rātou e hiʻo ʻoa te oraraʻa o Taniera atoʻa. ʻUa haere rātou hiʻo e te faʻatura mau ānei rā o Taniera i te faʻaotiraʻa e faʻaotihia e te ariʻi, e te reira te manaʻo tā tātou e nehenehe e ʻite, te reira huru, tei roto te reira huru te oraraʻa o te taʻata, e aha tātou e marirau mai i te manaʻo, te taʻata atoʻa, e mea au roa nā tātou haere hiʻopoʻa te oraraʻa o te taʻata. E te huru ia o teie mau taʻata, te huru atoʻa e vai ra i roto i tō tātou, e nātura taʻata terā, nō te mea ʻaita anaʻe ʻoe e au i terā taʻata, e ʻimi iho ā ʻoe i te rāveʻa, e ʻimi i te tahi faʻanahoraʻa nō te haʻamanaʻo ra, nō te faʻaʻinoraʻa iāna. E te huru ia o tā tātou i ʻite atoʻa ra i ʻō nei, ʻaita paʻi rātou i ravaʻi noa, ʻua faʻaoti i te ariʻi ē, nā ʻō, ʻeiaha te taʻata e haʻamori ʻē faʻahou i te tahi atua, i te ariʻi noa ra, e ʻua haere roa rātou e hiʻopoʻa e faʻatura mau ānei rā o Taniera. Te mea rā tā tātou e nehenehe e māramarama, ʻaita ʻo Taniera i mataʻu i teie mau taʻata. E, ʻia taiʻo nei tātou i roto i te Taramo 118, tē faʻaarahia mai ra paʻi tē vai ra te tahi niuniu tā tātou. ʻAita, tāmau ā tātou i roto i te Taramo 118, ʻīrava 8. E ʻite tātou i ʻō nei te tahi parau faʻahiahia roa, te Taramo 117, taramo poto roa terā. E te Taramo 119, e taramo roa roa aʻe te reira. E te Taramo 118, i roto i te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra paʻi terā parau ē, e mea maitaʻi aʻe te tiʻaturi ia Iehova, i te tiʻaturi i te taʻata nei. E ʻite tātou i ʻō nei te huru o Taniera. Tē faʻaarahia mai ra, tē vai ra tā tātou niuniu, e tē rave ra tātou i te niuniu. Allô, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻia ora na, Pastor. ʻIa ora na. E, teie tāʻu manaʻo. Nō te mea, Taniera, ʻua mātau Taniera, nō te mea i roto i te pure a Toromona. Te pure ra Toromona, te parau ra Toromona ē, mai te peu noa atu ē, tōna mau taʻata ʻia pure na paʻi, e fāriu paʻi rātou ia Ierutarema, ē? ʻIa faʻatītīnahia rātou, mai te peu noa atu te tāparu o Toromona i te Atua. Mai te peu noa atu e tō mau taʻata, te mau taʻata, mau taʻata ʻĪteraʻera, ʻia tae rātou i roto i terā mau fenua, e fāriu, e te taime noa atu e pure rātou. E fāriu tō rātou aro i Ierutarema, rahi te reira tō rātou ʻoire, ʻia pāhono mai ʻoe i tā rātou mau pure. I te ʻore ʻua mātau ʻo Taniera i te taime tei roto noa ia rātou i Ierutarema, rā faʻanahoraʻa, mātau ʻōna i te pure, e hiʻo tōna aro, i roto i Ierutarema. Terā ia. Terā ia te tahi manaʻo. Māuruuru māmā i te reira manaʻo, e nehenehe atoʻa te reira manaʻo e tano, mai te peu tē parau ra te Pīpīria, i te tau o Toromona, e ʻite ra tātou ē ʻo Ierutarema, nā Toromona i patu i te hiero i taua taime ra, e parau paʻi tātou e 46 matahiti i te paturaʻahia teie hiero, e ʻua vāvāhia teie hiero nō te taiva o ʻĪteraʻera, hoʻopoitiitihia atu ra e Papuronia, e tē vai atoʻa ra terā tiʻaturiraʻa tō Taniera ē, nō te mea i roto i te Taniera i te pene 9, e parauhia te parau nō teie taiʻo mahana 2300 soir et matin, 2300 ruʻi e te ao. I roto i te faʻahuʻahuʻaraʻa o te reira taiʻo mahana, tē parauhia ra te parau nō te patu faʻahouraʻa i te hiero o Ierutarema. E nō reira i roto i terā manaʻo e tūtonu e te tiʻaturiraʻa o Abraham, o Taniera i roto ia ʻĪteraʻera, tē vai ra terā tīaʻiraʻa tā tātou e parau ra l'espérance de la reconstruction du temple de Jérusalem. E te piti o te manaʻo, terā i te faʻatiʻamāraʻahia te mau ʻāti Iuta, tōna auraʻa te faʻaoraraʻahia tō teie nei ao, nā roto i te poheraʻa o tō tātou Fatu, te pihiraʻahia o Setefano i te ʻōfaʻi. E te reira e te hopeʻaraʻa o terā parau tohu 70 hepetoma. Tē vai atoʻa ra terā manaʻo ē, Ierutarema, e roto ia terā manaʻo ē, terā ia Ierutarema tā te Atua i fafau mai nō tātou, te vāhi ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa faʻahou, e te reira Ierutarema, tōna auraʻa, tē tīaʻi ra ia tātou i te parau o te hoʻiraʻa mai o tō tātou Fatu. E tē parau ra Ietu ia tātou ē, nō te mea te haʻamāramarama, i roto i tāʻu tātararaʻa, te parau terā o teie nei ao, e tē parau ra Ietu, ʻia ʻite ʻoutou i teie mau tāpaʻo e tupu, nāna tō ʻoutou mata i niʻa, tē fātata mai ra taua mahana ra. ʻIa hiʻo anaʻe tātou i te oraraʻa o teie nei ao i teie mahana, tē tupu ra te mau parau i tauhia, e parauhia e Ietu, e tē tupu ra i teie mahana. Nō reira, ʻeiaha ia tātou e faʻaʻita faʻahou i tō tātou ʻāʻau i teie poʻipoʻi, e riro tātou i te fāriʻi i te Atua i teie poʻipoʻi. Nō te mea hoʻi e ʻite mai tātou ʻo Tariu, e fāriu mai, ʻaore rā e fāriʻi ʻo Tariu i terā Atua tō Taniera, terā rā mea faʻahiahia atoʻa te reira manaʻo atoʻa, ʻia hoʻi mai tātou i muri i roto i tā tātou parau, i te parau ra tātou ē, teie mau taʻata tei pohe na ia Taniera, ʻua haere rātou e hiʻopoʻa ia Taniera, e aha te ʻohipa tā Taniera i rave. Tō rātou rā e hiʻo ia Taniera, pē mātauhia terā e Taniera, toru taime i te mahana, noa atu i te faʻaotiraʻa i faʻaotihia e te ariʻi, ʻeiaha te taʻata ʻia pure faʻahou atu i te tahi atua ʻē atu, ʻaita Taniera i mataʻu, terā ia ʻīrava tāʻu i faʻahiti atu ia tātou, i roto i te Taramo 118, ʻīrava 8, mea maitaʻi aʻe te tiʻaturi i te Atua, i te tiʻaturi i te taʻata, ʻaita rā ʻo Taniera i mataʻu i te taʻata, nō te mea ʻua ʻite ʻo Taniera i terā Atua tāna e haʻamori ra, terā ia Atua tei faʻaora i tōna mau hoa, i roto i teie nei umu auahi, terā ia Atua tei ʻiriti mai i te taʻata i roto i te fifi, e te reira te mea faʻahiahia nō tātou i teie poʻipoʻi. Tē faʻaarahia mai ra tē vai ra te tahi niuniu tā tātou. Fāriʻi ia tātou i teie niuniu. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na, ʻorometua. Māuruuru. E, ʻia ora na. E parau ra paʻi ʻo Pauro te Toroma i te pene 8, ʻīrava 14, ʻo te feiā atoʻa hoʻi i arataʻihia e te Vārua Maitaʻi o te Atua ra, e tamariʻi anaʻe rātou nā te Atua. Mai tā ʻoe hoʻi e paraparau noa ra, e teie haʻapiʻiraʻa tāpati ʻōrua o Tūmatai, māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tē faʻahiti faʻahou ra ʻoe te parau nō te pohe, e au, faʻaroʻo terā manaʻo i ananahi ra, mai rāpae mai. Terā rā, hōroʻa mātou au hōʻē ʻīrava, nō te faʻaitoitoraʻa i te tahi pae. ʻIa ʻore roa ia rātou, ʻia ʻore rātou ʻia rave i terā parau nō te pohe, te tahi, te tahi. Tē nā ʻō ra Roma i te pene 10, ʻīrava 3 e te 4 e te 5. Nō tō rātou ʻite ʻore i te parau tiʻa a te Atua, ʻo rātou hoʻi tītau ʻia tupu tā rātou iho parau tiʻa. ʻAita aʻe nei rātou i auraro mai i te parau tiʻa a te Atua ra. Nō te mea rā hoʻi, nā te Mesia hoʻi e faʻahope i te ture ʻia parau, e parau tiʻa nā te feiā atoʻa e faʻaroʻo ra. Nō te mea rā, ʻua hōroʻa mai te Atua teie ture 10 i roto ia Mōte i tā te ture, tē nā ʻō paʻi, ʻua faʻaʻite mai hoʻi Mōte i tā te ture ra parau tiʻa nō te taʻata e haʻapaʻo i teie nei mau parau, e ora ia i taua mau parau ra. Mai te peu e teie mau feiā, tē pohe noa ra rātou ia Taniera ʻorometua. ʻAita roa ia rātou teie mau tiʻaraʻa tā Taniera e tiʻa noa ra. Nō te mea rā hoʻi ē, tē tuʻu noa ra ʻo Taniera tōna turi i mua i pure noa ai ʻōna i tōna Atua. Mātau ʻōna i tōna Atua. ʻUa ʻite maitaʻi tātou teie ʻāʻamu te faʻatiʻaraʻa, mai tā ʻoe e paraparau mai ra ʻorometua. ʻIa ʻore na ʻia ʻitehia hōʻē tauiraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata, nō tō tātou Atua i niʻa i te raʻi, nā hea e nehenehe roa ai ia rātou te parau tiʻa nō te mea ē, i roto ia rātou te pohe, te haʻafifi, te anaʻe atu i tō rātou oraraʻa. Nō reira, ʻaita e parau tiʻa i roto ia rātou. Nō reira rātou e faʻahuehue noa rātou i roto i te oraraʻa Taniera, te ʻōpua, e ʻua ʻōpua, e ʻua tupu te reira mea ia Taniera, e ānei ʻorometua. Nō reira, nā hea paʻi tātou te parau, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Ietu ē, ʻaita atu e mea tā te taʻata e rave, te Mataio pene 12, ʻīrava 18, inaha, tē nā ʻō ra Ietu ē, tāʻu tāvini, tei haʻapaʻohia e au ra, tāʻu e here, e au maitaʻi au tāʻu ʻāʻau, e tuʻu atu vau i tāʻu vārua i niʻa iho iāna, e nāna e tuʻu atu i te ture i te mau ʻētene ra. Te paʻi tā Taniera e rave nei, terā rā hoʻi teie mau feiā, mea fifi i roto tō rātou oraraʻa, ʻo ʻoe ʻo rā ʻorometua. Tē vai ra ānei terā peu. Haʻapoto mai tō tātou manaʻo. Tē vai ra ānei terā peu i roto tā tātou ʻĒtārētia, te hiʻoraʻa nō terā. E haʻapiʻi mai ra te parau nā te Atua ia tātou teie mahana, ʻeiaha tātou rave i te reira peu. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, te fāriʻi popouraʻa mai te manaʻo māmite nei. Māuruuru, terā, tē haere ra tātou i mua i roto i tā tātou parau, i te parau ra vau ē, teie mau taʻata nō tō rātou pohe, e tō rātou hinaʻaro ra ʻia topa hoʻi ʻo Taniera i roto i terā faʻahemaraʻa, e ʻo Taniera e peu mātau nāna i te pure i tōna Atua e toru taime i te mahana, ʻaita ʻoia e mataʻu i roto i teie mau faʻaheporaʻa, i roto i te faʻaotiraʻa a te ariʻi, ʻua hoʻi ʻōna i te fare, ʻua tūturi, e ʻua pure i te Atua. E tō rātou ʻiteraʻa i te parau, taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 12, ʻua haere teie mau taʻata e fārerei i te ariʻi, ia Tariu. E ʻua parau ia Tariu ē, Tariu, ʻaita ānei ʻoe e faʻaoti i tō ʻoe faʻaotiraʻa ē, ʻeiaha roa te taʻata ʻia haʻamori i te tahi mau atua ʻē atu ʻo ʻoe anaʻe ra? Nā ʻō ra ia e te ariʻi, ʻoia, faʻaotihia. E faʻaotiraʻa i faʻaotihia, e aha ia? Tāoraraʻa ia teie mau taʻata i roto i te ʻāpoʻo riona. E ʻia haere mai tātou i raro, tē parau ra ē teie mau taʻata i te ariʻi ē, te ture tā ʻoe e faʻaoti, te ture Metai Peretia, eʻita ʻoia e ruri ʻē hia, tōna auraʻa, ʻaita ʻōna e nehenehe e taui faʻahou ia te mea tā ʻoe e faʻaoti, te reira hoʻi ia e te ariʻi. E te mea ia ʻo tā tātou i terā, fāriʻi faʻahou mai tātou i teie niuniu. Alo, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na i roto i te aroha o te Atua. E, ʻia ora na, pāpā. Tē paraparau nei tātou i te parau o Taniera. Mea nehenehe roa te parau o Taniera. Teie nei, ʻia hiʻo paʻi tātou i te faʻaotiraʻa. ʻUa ʻite ānei te ariʻi i te ʻōpuaraʻa, te ʻōpuaraʻa nō Taniera? ʻIa hiʻo, ʻua rave te mau taʻata nā muri i te tua o te ariʻi, mā te mārama ʻore o te ariʻi ē, teie parau e hāmanihia ra, te ture, nō Taniera. ʻAita te ariʻi i ʻite. Teie rā mau feiā i hāmani, parau i te ariʻi e hāmani hōʻē ture, ʻua ʻite rātou. ʻUa ʻite rātou ē nō Taniera teie ʻohipa. Nō te mea ʻo Taniera i roto i te pātireia o Tariu. E hiʻo, mea here roa nā Taniera i te ariʻi. E mea here roa nā te ariʻi ia Taniera. E? Teie nei, nō te here o te ariʻi ia Taniera, ʻua ʻimi rātou i te mau rāveʻa. Nō te pohe hoʻi, pēneiaʻe paha i niʻa i te ʻamuraʻa taime tāmaʻa ia rātou. Tē vai ra te mau māʻa taʻa ʻē nā Taniera. Tē hiʻo ra paha rātou i niʻa i te ʻamuraʻa māʻa, ʻaita paha rātou e ʻāfaro ra. Teie nei ʻōpua rātou e hāmani te ture. Parau mau, ʻua tārima te ariʻi. Mai te pae hopeʻa paʻi. Te pae hopeʻa taime e moemoe ai te mau taʻata ia Taniera, taime pure ai Taniera. ʻUa oti te ture i te hāmanihia. Te ariʻi. E hōʻē ra te ariʻi, ʻua hāmani hōʻē ture. Teie nei, tē vai ra paʻi terā taʻata ʻo Taniera tē pure ra i te Atua. Tōna Atua. ʻUa faʻaoti ʻoe. Nāhea? ʻUa ʻimi atoʻa ʻo Taniera, ʻo mea ʻo te ariʻi i te mau rāveʻa ʻia ora ʻo Taniera. E pō noa atu te mahana nō te faʻaora ia Taniera. Teie nei, onoono faʻahou atu ā te mau feiā haere ia te ariʻi, te ariʻi. Ā, e au hoʻi ʻia haere i niʻa i tā ʻoe faʻaotiraʻa. Teie nei, arataʻihia atu ra ʻo Taniera i mua i te ariʻi. Teie nei, e aha tā te ariʻi, nā, ā, Taniera. E haere hoʻi i roto i te ʻāpoʻo o te riona. Terā rā, tē vai ra hōʻē parau Tā te ariʻi tauturu ra ia Taniera. Teie Atua paʻi tā ʻoe e haʻamori ra, nāna e faʻaora ia ʻoe. E ʻua pārahi te vārua o te Atua i roto i teie ariʻi. Te Atua tā ʻoe e haʻamori, tāmau ra, nāna e faʻaora ia ʻoe. ʻUa aroha roa te ariʻi ia Taniera. E tē vai ra te tahi mau manaʻo e māuruuru paʻi te faʻaroʻo mai. E, māuruuru maitaʻi i te tātararaʻa mai i teie parau tei pāpaʻihia, e te reira hoʻi tā ʻoe e faʻatiʻa ra, te reira hoʻi tā te Pīpīria e tātara ra ia tātou. Te vāhi faʻahiahia ra, tāpeʻa mai tātou i te tahi mau taʻo e riro ei haʻapiʻiraʻa nō tātou, te tahi mau taʻo e riro ei haʻapiʻiraʻa nō tātou, e te parau ra i roto i te ʻīrava 12, terā paʻi ture tā ʻoe Tariu, te ariʻi o Metai e o Peretia, eʻita te reira ture e nehenehe e ruri e hia, e tē taʻa ra ia tātou i te rāveʻa pūai roa tā teie mau taʻata e hinaʻaro ra nō te haʻamou ia Taniera, nō te faʻahaparaʻa i te ture a te Atua, tōna auraʻa, ʻua nā niʻa aʻe ia i te ture a te taʻata i tā te Atua. E te mea ia ʻo tā tātou i ʻite ra i teie poʻipoʻi, tē faʻahitihia ra, terā ture tei ʻore e nehenehe e faʻahuru e faʻahouhia, immuable. E te mea ia ʻo tā tātou e nehenehe e māramarama, teie ia mahana tā tātou e ora nei i teie mahana. ʻIa tuatāpapa tātou i teie hepetoma i muri nei, tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i Taniera i te pene 7, e ʻimi i teie nei ʻenemi e ruri e te ture a te Atua. E tuʻu i te ture a te taʻata i niʻa, e faʻaʻore i tāna. E tā tātou hōʻē hiʻoraʻa i teie mahana, hōʻē noa mahana haʻamoriraʻa tā te Atua, te mahana tāpati tā tātou parau tā te Pīpīria e haʻapiʻi ra. Teie mahana ʻua haʻamau atoʻa te taʻata i tāna mahana haʻamoriraʻa, ʻo tē parauhia te mahana Tominika, e mahana mātāmua te reira o te hepetoma, nā vai te reira ture, nā te taʻata. E te mea ia tā tātou i ʻite ra i teie mahana, hōʻē ia huru, tōna auraʻa, tē tāpiti faʻahou ra te ʻāʻamu. ʻEiaha parau, ʻeiaha paʻi e parau e tāpiti, tē tāmau noa ra te reira parau i orahia mai Taniera e tae mai i teie mahana. Nō reira, tātou te mau Taniera i teie mahana, e au ia tātou ʻia paʻepaʻe i te parau a te Atua i niʻa i tōna vairaʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻite ē, ʻaita atu e ture tā tātou e nehenehe e haʻapaʻo, ʻo te hinaʻaro ia o te Atua, e te hinaʻaro o te Atua, te mea ia ʻo tā Taniera e parau ra ia tātou ē, te mea ia tā Tāvita, tā te Atua e parau i roto i tāna ture 10, ʻaore, ʻeiaha tō ʻoe Atua ʻē atu iāʻu nei. E te mea ia ʻo tā Taniera e faʻaʻite ra ia tātou i teie poʻipoʻi, ʻaita ʻo Taniera e hinaʻaro e haʻamori ia Tariu, e Atua, mai tāna i ʻore e haʻamori ia Nepukaneta, mai ia Peretatara, ʻaita ʻo Taniera e hinaʻaro ʻia faʻariro ia Tariu, noa atu tē vai ra terā ʻatiraʻa i roto ia rāua, ʻaita rā Taniera e hinaʻaro e faʻariro ia Tariu, e Atua, e pūai aʻe i tōna Atua tāna e tiʻaturi ra. E te mea ia tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, te uiraʻa nō tātou, ʻo vai tā tātou e haʻamori ra i teie mahana? Terā ānei Atua tā Taniera, ʻaore rā te tahi mau atua ʻē atu tā tātou e haʻamori ra? E te reira te parau nō tātou i teie poʻipoʻi. E aha te taime, e aha te mea, e aha paʻi, e aha te huru te taime tātou e faʻaruru ai i te mau hāmani ʻino ra i roto i te anotau hopeʻa? E parau atu ia tātou ē, i roto i te hopeʻaraʻa o teie nei ao, hōʻē noa manaʻo e fā mai i mua, ʻo vai tā tātou e haʻamori? E, c'est une question d'adoration, hōʻē parau teie nō te haʻamoriraʻa, ʻo vai tā tātou e haʻamori? Te Atua ānei, ʻaore rā te atua o teie nei ao? E te mea ia ʻo tā tātou i ʻite i teie mahana, teie ia te mau taʻata e parau nei te ariʻi, faʻahaʻamanaʻo nei te ariʻi, e tā ʻoe ture i haʻamau te ariʻi, eʻita e tauihia. E ʻite rā tātou e te faʻaroʻo o Taniera, ʻua pārahi noa ʻōna i roto i terā haʻamoriraʻa i tōna Atua. E i roto mai, haere mai tātou i muri, e ʻite tātou i ʻō nei ē, e ʻite mai tātou i ʻō nei ē, e ʻite tātou i ʻō nei ē, tē vavā ra tā tātou rātio, voilà. E ʻite tātou i ʻō nei ē, noa atu te reira huru o teie mau taʻata, ʻaita Taniera i tāhoʻo noa aʻe ia rātou, ʻua haere rātou e fārerei i te ariʻi, e ʻua paraparau i te ariʻi. Paraparau i te ariʻi, tā tātou ia ʻite ra i roto i tā tātou taiʻoraʻa, e ʻua haere rātou e fārerei i te ariʻi, terā hoʻi ia tā tātou e parau ra, tā tātou hoʻi e parau ra i teie taime ē, ʻaita atoʻa te ariʻi i ʻōhie noa i te fāriʻiraʻa i roto i teie mau manaʻo tā teie mau taʻata e parau ra ia tātou. ʻAita roa atoʻa te ariʻi, ʻua ʻimi atoʻa ra te ariʻi i te mau rāveʻa ē, ʻia pāruru ia Taniera i roto i teie faʻaotiraʻa tei faʻaotihia e ana, e ʻere ānei. E ʻua rave atoʻa te ariʻi i te hōʻē taime nō te ʻimiraʻa i te mau rāveʻa, e teie ia rātou e parau nei te ariʻi, ʻia taiʻo mai tātou i roto i te ʻīrava 17, 15, e hoʻi faʻahou mai ia terā parau, faʻahuru-ʻē-hia, tōna auraʻa, irrévocable, terā ture tā ʻoe e faʻaoti i te ariʻi, eʻita e nehenehe e faʻahuru-ʻē-hia, e au hoʻi ia ʻoe, e nō te reira parau, ʻAita atu hoʻi e rāveʻa tā te ariʻi. E ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra paʻi, ʻua faʻaue aʻera te ariʻi, e arataʻihia mai ra ia Taniera e huri atu ra ia i roto i te ʻāpoʻo o te riona, ʻua parau mai ra te ariʻi, nā ʻō mai ra ia Taniera, ʻo tō Atua tā ʻoe e haʻamori tāmau mai ra, mai terā, nāna ʻoe e faʻaora. E aha te auraʻa o teie parau? E aha te auraʻa o teie pure, ʻaore rā teie manaʻo tā te ariʻi ʻo Tariu i parau ra, e hinaʻaro ra e parau ia tātou? ʻAita ānei te tahi manaʻo e ō mai ra i roto i tō tātou feruriraʻa, hōʻē atoʻa parau tē faʻahitihia e nā vai? ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Taniera i te pene 3, Taniera i te pene 3, ʻīrava 17, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, taiʻo mai tātou. E parau teie e faʻahitihia i teie mau ʻaito, teie mau hoa tō Taniera, ia Teretatara, ʻo Meteta, e ʻo Apeneko, ʻo rātou teie e faʻahiti i roto i te ʻīrava 17, Taniera i te pene 3, tē nā ʻō ra, ʻia hinaʻaro ʻoia hoʻi, e tiʻa ia i tō mātou Atua, e haʻamori nei, ʻia faʻaora ia mātou i te mau auahi ʻura ra. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te parau paʻi e faʻahitihia teie mau hoa a Taniera i niʻa iho i te ariʻi. Mai te peu e tiʻahia ia ʻoe, e te ariʻi, e nehenehe tō mātou Atua e faʻaora ia ʻoe. E te parau atoʻa ia tā Tariu e parau ra i roto i te ʻīrava 16, ʻia nehenehe terā Atua tā ʻoe e tāmau na, pinepine na, noa noa i te haʻamori, e faʻaora ia ʻoe. Hōʻē teie parau faʻaitoitoraʻa nō tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, e taiʻo na tātou i teie parau. I niʻa iho i teie parau nā tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, e taiʻo na tātou i roto i te ʻīrava 17, nā ʻō ra paʻi, hōpoihia mai nei te ʻōfaʻi, hōʻē ʻōfaʻi, i roto i te ʻīrava 17, hōpoihia mai nei te tahi ʻōfaʻi nō te tāpiriraʻa ia i niʻa iho i te ʻūputa o teie nei ʻāpoʻo riona, e niʻa iho i te ʻōfaʻi, tē parau ra ʻua titiro roa te ariʻi i tāna titiro. Nā mua tātou e haere i mua, fāriʻi ia tātou i teie niuniu nā tātou. Allô, ʻia ora na. E, Pastor, ʻua faʻahou teie. Tē parau ra paʻi Ietu, te Mataio pene 4 ʻīrava 10, ʻo te Atua Iehova tā ʻoe e haʻamori, e ʻoia anaʻe rā tā ʻoe e faʻaroʻo. Nō te mea rā hoʻi ʻua ʻite te Atua i niʻa i te reira, te huru te oraraʻa o Taniera. Tupu noa ai ʻo Taniera te iʻoa o te Atua i roto i tōna feruriraʻa. ʻO te mea faʻahiti ʻōrua ʻorometua, ʻōrua mea tūmataʻi ananahi ra, tē nā ʻō ra paʻi ʻoe, hinaʻaro ʻoe tō Atua ia Iehova mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo atoʻa. Tā Ietu e parau i te Mataio pene 22 ʻīrava 37. Hinaʻaro ʻoe tō Atua ia Iehova mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai atoʻa. Nō reira, i roto i teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou, mea faʻahiahia, e ʻitehia tō tātou parau i roto, e aha te mea tā tātou e mau pāpū, e tīaʻi ai tō tātou Atua nō te hōʻē mai. Nō reira, faʻaitoito, ʻorometua Papa, te haʻapiʻiraʻa tāpati. Terā noa tōʻu manaʻo, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, tē haere ra tātou i mua, tē haere ra tātou i mua. Nō reira, tē haere mai tātou i roto i tā tātou parau, te ʻīrava 17, e ʻite paʻi tātou i ʻō nei e faʻaoti ihora te ariʻi e nā reira, e faʻatupu hoʻi i te parau i tāna i parau. E tē nā ʻō ra, ʻua hōpoihia mai te hōʻē ʻōfaʻi, e tuʻuhia ihora i niʻa iho i te auaha o taua ʻāpoʻo ra, e tāpirihia atu ra te ariʻi ra ʻo tōna ihora tāpaʻo, e tāpaʻo ïa o te feiā e mana i ʻōna ra. E aha te auraʻa o terā parau? Terā paʻi ïa titirohia atu ra terā tāpaʻo. Tōna auraʻa te parau nō Taniera, terā ïa parau ʻua tāpaʻohia, tōna auraʻa ʻaita e nehenehe faʻahou ā e hoʻi i muri i te ture i faʻaotihia, tōna auraʻa e au hoʻi ia Taniera ʻia pohe i teie pohe, terā ïa parau scellé à la mort, tāpaʻohia nō te pohe. E te ʻohipa ïa o tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, faʻatāpaʻo ra te ariʻi i teie parau, tōna faʻatāpaʻoraʻa, tōna auraʻa, ʻua oti tō ʻoe parau, eʻita te reira parau e nehenehe e hoʻi faʻahou mai i muri. E te mea ïa o tā tātou i ʻite ra i ʻō nei, tōna auraʻa, ʻua oti te parau nō Taniera, te parau nō Taniera, tō te pohe, e au iāna ʻia tuʻuhia i roto i te ʻāpoʻo o te riona. Nō reira, mea peʻapeʻa roa i roto i te manaʻo, i roto paʻi i te mau ʻīrava tā tātou e nehenehe e tāpaʻo, e tātara mai, ʻua tuʻu ihora te ariʻi i tōna tāpaʻo, e mea ïa o tā tātou i ʻite ra i teie mahana, i te reira taime, eʻita e nehenehe e taui faʻahou i roto i te faʻaotiraʻa e faʻaotihia nō Taniera. Tē vai ra tā tātou niuniu, nō e fāriʻi tātou i te niuniu. Allô, ʻia ora na. Ei, ʻia ora na, ʻorometua. E hōroʻa noa atu tōʻu manaʻo i niʻa i terā mau faʻanahoraʻa tā te ariʻi e tā terā mau ʻenemi tō Taniera i faʻanaho, i faʻaoti nō Taniera. I roto tā rātou faʻanahoraʻa, ʻua oti tā rātou faʻaotiraʻa, ʻua hope te parau Taniera i ʻō. Te tahi aʻe ra pae, ʻua faʻaoti te Atua tōna parau. E te reira tā tātou e haʻapaʻo. Tā tātou tāuʻa mai, tā te Atua e faʻanaho mai nō Taniera. ʻIa tō tātou tāuʻa rahi roa te faʻanahoraʻa, tātou ʻua ʻite tātou te mau faʻanahoraʻa, tā tātou e faʻanaho aʻe nei e ʻere nō teie nei. Mai te tau mai ʻo Iotefa atoʻa i mua i Faraō. Mea rahi te mau ʻōpuaraʻa e ʻōpua nō Iotefa e ʻeiaha terā taʻata e maraʻa mai. Haere mai tātou i te anotau o Itaia mā 10. E te terā mau feiā e auhia. I hea rā tātou nō Taniera, e te taʻata faʻaoti nei tā rātou faʻaotiraʻa, e nā ʻō te Atua faʻaotiraʻa te parau nō Taniera. E tō manaʻo tūtonu mai te ʻō nei te manaʻo o Taniera, ʻua pāpū mai te ʻāua, ʻua ʻite Taniera ē, ʻaita e ʻohipa e tupu i niʻa iāna. ʻUa pāpū mai te iāna. Nō reira, hiʻo na tātou, mai te peu taiʻo mai te tātou, tā tātou mau taiʻoraʻa, e ʻite riʻi tō tātou te huru Taniera, i mua i terā mau faʻanahoraʻa. Nehenehe vau parau, ʻaita roa teie taʻata tae i te haʻapeʻapeʻa riʻi aʻe tōna upoʻo. ʻO te mea, ʻua ʻite ʻōna tā te Atua e faʻaoti nōna, ʻaita tāna ʻohipa i oti. ʻUa ʻite Taniera, ʻaita tāna ʻohipa i oti, ʻaita e hope tāna ʻohipa i ʻō. E ʻua ʻite tātou te huru te Atua, terā te huru te Atua, i mua i te mau fenua ʻētene, mai iā ʻAifiti, mai iā Faraō, terā e rahi tō Faraō i mua iā Mōte. Nā roto terā turituri tō Faraō, te Atua faʻaʻite atoʻa i tōna mana. E i roto i terā faʻanahoraʻa tā Taniera, 10. Tē faʻaʻite atoʻa ra te Atua tōna mana, i mua i taua mau ʻētene ra. Nō reira, e ʻohipa faʻahiahia ra te ʻohipa tā Taniera e rave ra, e pāpū mai te iāʻu mai tāʻu parau ra, ʻaita te tae i te haʻapeʻapeʻa riʻi noa aʻe. ʻO te mea ʻua ʻite ʻoia ē, ʻaita tāna ʻohipa i oti. Tā te manaʻo ʻorometua mā. Māuruuru maitaʻi. Nō reira, e tē taʻa ra ia tātou i roto i te ʻīrava 16, e pure atoʻa tā te ariʻi e faʻatae ra i mua iā Taniera, i mua i te Atua, ʻia nehenehe terā Atua tō ʻoe Taniera, e faʻaora iā ʻoe. E i roto i te ʻīrava 17, ʻua oti te parau o Taniera, ʻua faʻaotihia e Iehova iāna, ʻia pohe terā pohe. E ʻia haere mai tātou i roto i te ʻīrava 18, noa atu paʻi te faʻaotiraʻa tā te ariʻi i faʻaoti. E ʻite tātou i ʻō nei, ʻua tei roto noa te ariʻi i terā peʻapeʻaraʻa, nō te mea ʻua here atoʻa te ariʻi iā Taniera. Nō te mea ʻua faʻaroʻo na te ariʻi ʻo Tariu i te roʻo maitaʻi o Taniera i roto i te tau o Nepukaneta ʻo Peretatara. E ʻua ʻitehia te maitaʻi e vai ra, e tē parau ra tātou i roto i tā tātou arataʻiraʻa ʻīrava i te pene 6, ʻua ʻīhia ʻo Taniera i te hōʻē vārua taʻa ʻē roa. E nō te reira huru ʻua here roa hia ʻo Taniera i te ariʻi. E noa atu ʻua faʻaoti te ariʻi, ʻua titiro roa te ariʻi i te ʻōfaʻi, ʻaita e nehenehe e tātara faʻahou te ʻōfaʻi, e au hoʻi iā Taniera ʻia amo i te utuʻa. I roto i te ʻīrava 18, ʻaita paʻi te taʻoto o te ariʻi, ʻaita i topa. E te vāhi faʻahiahia roa, tē vai ra te tahi manaʻo tā hinaʻaro ra e paraparau iā tātou. Terā paʻi parau haʻapae ihora te ariʻi i te māʻa. Et le roi jeûne, a jeûné. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, te parau nō te haʻapaeraʻa māʻa, tei roto atoʻa ʻōna i te oraraʻa pure. ʻIa pure anaʻe tātou, ʻia haʻapae tātou i te māʻa, e te reira te oraraʻa tītauhia mai te Atua ia tātou. E i te vāhi faʻahiahia i ʻō nei, nā vai paʻi i haʻapae nō Taniera i te māʻa? Nā te ariʻi, nā te ʻētene. E tē taʻa ra ia tātou, teie paʻi huru tō te ariʻi, tōna paʻi putapūraʻa nā roto i te huru o Taniera, faʻaʻite ʻo Taniera i terā Atua, i te ariʻi ʻētene, ʻo teie ariʻi ʻētene tei putapū roa. E tei hea paʻi terā mau taʻata tei hōpoi-tītī-hia mai e ʻo Taniera i Papuronia? Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e tē taʻa ra ia tātou i terā paʻi huru tō te ariʻi. ʻAita paʻi te ariʻi e pure noa nō Taniera, Taniera, ʻia faʻaora mai terā Atua, tō ʻoe Atua iā ʻoe. E roto atoʻa i terā pure, ʻāpeʻehia mai te parau nō te haʻapaeraʻa māʻa. E te mea ïa tā tātou e au ʻia māramarama, te haʻapaeraʻa māʻa, mea mā, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia hoʻi tātou i roto i te manaʻo tā Itaia e parau, te haʻapaeraʻa māʻa, e ʻere ïa te ʻoreraʻa tātou i ʻamu i te māʻa, ʻoreraʻa tātou i te inu i te pape, e ʻere roa atu i te reira. Te haʻapaeraʻa māʻa, te tiʻavaruraʻa ïa te mau hara e vai ra i roto ia tātou. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua fāʻi te ariʻi i tāna hara i mua i terā pūai, terā mana hope o terā Atua tā Taniera e tiʻaturi nei. Nā vai e faʻaʻite ia tātou? I roto i te ʻīrava 26, i roto i te Taniera i te pene 6, e tē faʻahiti ra e toru manaʻo i roto i te pure tā te ariʻi e ani nei. Nō te mea ʻua hōroʻa te ariʻi i te hōʻē faʻaueraʻa i te mau nūnaʻa atoʻa e ora ra i roto i tōna pātireia, pauroa te mau taʻata e au ʻia haʻamori i te Atua o Taniera. Terā Atua ora, terā Atua poiete, e terā Atua faʻaora. E ʻite tātou ē, tē faʻahitihia ra terā maitaʻi e vai ra i roto i terā Atua tō Taniera, e teie haʻapaʻeraʻa māʻa e parauhia ra i ʻō nei, e ʻere ia te ʻamu, te ʻoreraʻa ia te ariʻi i te ʻamu i te māʻa noa, te haʻapae roa ra ʻōna i tāna mau hara, tōna auraʻa, ʻua hinaʻaro atoʻa te ariʻi ʻia faʻaorahia ʻo Taniera mai roto mai i te ʻāpoʻo riona. E mea faʻahiahia roa teie manaʻo nō tātou i teie poʻipoʻi. Mea faʻahiahia roa ʻia taiʻo na vau te huru paʻi o te ariʻi ʻo Tariu. Faʻafāriuraʻahia mai paʻi i roto i terā ʻiteraʻa, terā fāriʻiraʻa i terā Atua tō Aperahama. Nā roto i te aha? Nā roto noa i te huru o te ariʻi, nā roto noa i te maitaʻi o Taniera, i ʻitehia ai terā maitaʻi tō te ariʻi. E ʻia haʻi mai tātou i roto, tē taiʻo ra tātou i tā tātou ʻīrava, voilà, tē taiʻo ra tātou i te ʻīrava 28. ʻUa haere atu ra te ariʻi, ʻua haere atu ra te ariʻi i tōna iho ra aoraʻi, e ao aʻera te reira ruʻi i te tāmāʻa-ʻore-raʻa, e ʻaore hoʻi te mau peu faʻaʻoto pehe i hōpoihia mai i mua iāna, e ʻore roa aʻera tāna taʻoto. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e ʻite tātou ē, teie paʻi faʻaʻotoraʻa pehe nā roto i te reo farāni, mea matara maitaʻi te parau. Tē nā ʻō ra paʻi, et il ne fit point venir des concubines auprès de lui, tōna auraʻa, te oraraʻa o te ariʻi, te taʻotoraʻa ia i te mau vahine, te faʻaturiraʻa ia. E ʻua haʻapae te ariʻi i terā hara, ʻua haʻapae te ariʻi i terā ʻino. Nō vai? Nō Taniera. E te reira te parau nō te haʻapaeraʻa māʻa. Te haʻapaeraʻa māʻa mau tano roa i mua i te aro o te Atua, te vehoraʻa ia tātou i te hara i rāpae, te fāʻiraʻa ia tātou i tā tātou hara. E nō te mea hoʻi e peu mātauhia e te ariʻi, ʻia tāmāʻa te ariʻi, hōpoihia mai te māʻa, ʻua ʻite hoʻi ia tātou te fāito o te māʻa o te ariʻi. E ʻere noa te māʻa tē haere mai nei, teie atoʻa rā mau vahine, teie mau vahine haere mai nei, tarumi i te ariʻi, nā mua te ariʻi e taʻoto ai. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, e te reira mau vahine, tē parau ra te ariʻi i tōna mau tāvini, ʻaita vau e hinaʻaro i te reira mau mea, vaiiho atu, taui i tāʻu oraraʻa, e te mea ia ʻo tā tātou e ʻite ra i ʻō nei. E te mea ia ʻo tā tātou e ʻite ra i roto i te mana rahi o terā Atua. Terā ia parau e Atua ora. Tōna auraʻa nehenehe ʻōna e taui i tō tātou oraraʻa. Nehenehe ʻōna terā, mai te peu tē vai ra terā mau manaʻo ʻiʻino i tō tātou, pohe haere i tō tātou, mai tā tātou e paraparau noa na. Mai te peu tē ō mai te Atua i roto ia tātou, e taui roa te Atua i tō tātou huru. Terā ia fānauraʻa ʻāpī tā tātou e parau ra i roto i te tau Nikodemo. Tā Ietu e parau, ʻia ʻore te taʻata ʻia fānau i te pape e te vārua, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia. E nehenehe tātou e parau i ʻō nei ē, ʻua fānauhia te ariʻi i te fānauraʻa i te pae vārua. ʻUa haʻapae ʻōna i te hara, ʻua haʻapae ʻōna i te mau mea atoʻa ʻaore e tiʻa, e aha te mea ʻo tāna i rave, ʻua pure, e ʻua haʻapae i te māʻa, ʻua haʻapae i te hara, e ʻua ani i te Atua, e ʻaita ʻoia i taʻoto. ʻAita ʻoia i taʻoto. Tōna auraʻa, ʻia hiʻo na vau i te huru o teie ariʻi, ʻua faʻariro roa teie ariʻi ia Taniera ei tamariʻi nāna. Hōʻē atoʻa ia tātou i roto ia tātou, te mau metua i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa faʻaroʻo anaʻe tātou e te fifi ra i te tamariʻi, eʻita te māʻa e topa, eʻita te feruriraʻa e nohonoho maitaʻi, e peʻapeʻa tātou, eʻita atoʻa tō tātou mau taʻoto e topa. Nō te mea tē peʻapeʻa ra tātou i tā tātou mau tamariʻi. E ʻō nei, hōʻē ïa fāito huru atoʻa tō te ariʻi i mua i Taniera, nō te mea tei roto ʻo Taniera i te faʻaotiraʻa ʻo tāna i faʻaoti, nā vai i faʻaoti, nā te ariʻi i faʻaoti. Nō te aha te ariʻi i faʻaoti ai i te reira faʻaotiraʻa? Terā ïa tā teie taeaʻe e parau ra ia tātou, nō te ʻōpuaraʻa ʻino hoʻi tā teie mau taʻata i hinaʻaro i te ʻōpua nō Taniera, i ʻore i te ariʻi māramarama. I ʻore i te ariʻi māramarama i teie mau ʻōpuaraʻa ʻino, ʻua faʻaoti atu ra te ariʻi nā reira, e i roto i te faʻaotiraʻa tā te ariʻi i rave, ʻua topa teie tamariʻi i roto i teie fifi, e ʻua ʻite tātou i ʻō nei ē, ʻua ʻimi atoʻa teie ariʻi i te rāveʻa. E te rāveʻa ʻo tāna i rave, te rāveʻa ïa ʻo tā Taniera e faʻaʻohipa, te oraraʻa ïa o te pure, e ʻite ra tātou i ʻō nei ē, ʻua haʻapae atoʻa te ariʻi i te mau ʻino atoʻa. E mea faufaʻa roa ia tātou ʻia māramarama i te ʻīrava 18, e mea nehenehe maitaʻi tā tātou ʻīrava i roto i te ʻīrava 18, te huru paʻi o te ariʻi e ʻua oni. E i roto i te ʻīrava 19, ʻia haere mai tātou i raro, i roto i te ʻīrava 19, Taniera i te pene 6, ʻīrava 19, tē nā ʻō ra, ʻua tiʻa aʻera te ariʻi i niʻa i te poʻipoʻi roa ra. Teie nei e ui ʻoe ia tātou, e aha paʻi te hora poʻipoʻi nō ʻoutou? Nā ʻō mai paʻi ʻoutou iāʻu ē hora 6, hora 7, hora 8 nō te tahi, e nō terā mau feiā ʻua retraite, haere roa i hora 10 tiʻa mai e mai roto mai i te taʻoto. I te hora poʻipoʻi roa, ʻia ʻite mai tātou, terā ïa fāito hora 4, hora 5, te reira te hora poʻipoʻi roa, e te reira te hora e mātauhia Taniera i te paraparau i tōna Atua. ʻUa ʻite ʻoutou, hōroʻa parau atu vau ia ʻoutou i te tahi maitaʻi nō tātou. ʻIa ʻimi ʻoutou i te Atua i terā faito hora, hora 4 taʻa, hora 5, e ʻite ʻoutou i te tahi faʻanahoraʻa taʻa ʻē, i roto i terā ʻatiraʻa tō ʻoutou i te Atua i te poʻipoʻi roa. E ʻū nei, i te poʻipoʻi roa, te mea i ō mai i roto i tōna feruriraʻa, haere fārerei ia Taniera. E taiʻo mai tātou i te ʻīrava 19, tē nā ʻō ra, ʻua tiʻa aʻera te ariʻi i niʻa i te poʻipoʻi roa, ʻua haere ʻetaʻeta atu ra. E aha te auraʻa o terā parau ʻua haere ʻetaʻeta atu ra? Terā e parau précipité, ʻua rū. E i tōna, te ʻohipa mātāmua tāna i tuʻu i roto i tāna faʻanahoraʻa, i roto i te reira mahana, i roto i te reira poʻipoʻi, haere rū ra ʻoia e fārerei ia Taniera, ʻua rū ʻōna, ʻua rū ʻōna e haere fārerei ia Taniera. E mea nehenehe roa tā tātou parau, ʻua tiʻa aʻera te ariʻi i niʻa i te poʻipoʻi roa, ʻua haere ʻetaʻeta atu ra i te ʻāpoʻo i te mōriona, e te ʻīrava 20, e tae atu ra ʻoia i taua ʻāpoʻo ra. ʻUa piʻi aroha atu ra ʻoia ia Taniera. E mea au roa terā manaʻo, ʻua piʻi aroha atu ra, tōna auraʻa, i te reo i faʻaʻohipahia, te reo i faʻaʻohipahia e te ariʻi, nō te piʻiraʻa i teie tamaiti tāna ia Taniera, terā ia reo i te aroha i te hāmani maitaʻi. Te reo ia o tā tātou e ʻite, te reo ia o tā tātou e ʻite na, i roto i te ʻō i ʻEtene. I roto i te ʻō i ʻEtene, te taime hara ai te taʻata. Piʻi ihora te Atua ia ʻAtamu, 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 tei hea ʻoe? Mau taeaʻe, mau tuahine, te reo e faʻaʻohipahia e te Atua, te toparaʻa reo e faʻaʻohipahia e te Atua i te reira taime, terā ia toparaʻa reo ʻī roa i te aroha i te hāmani maitaʻi. Nō tātou, ʻia rave anaʻe tā tātou mau tamariʻi i te ʻohipa hape, faʻateitei tātou i te toparaʻa o tō tātou reo, te toma o tō tātou reo. E ʻite roa mai tā tātou mau tamariʻi ē, ʻua riro pāpā, ʻua riro māmā, nō te ʻohipa hape o tā tātou i rave. ʻŪ nei, ʻū nei, tē parau ra ē, ʻua ʻī roa te reo o te ariʻi i te aroha. Te reo ia terā o te Atua nō tātou i teie poʻipoʻi. I te piʻi huaraʻa ia ʻoe i teie poʻipoʻi, terā ia reo i te nā ʻō ra ē, e taʻu tamaiti, e taʻu tamaiti. ʻUa faʻaora mau ānei tō ʻoe Atua ia ʻoe? Terā Atua ora. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te ʻīrava 20, e taiʻo mai tātou i tā tātou ʻīrava. Tae atu ra ʻoia i taua ʻāpoʻo ra, ʻua piʻi aroha atu ra ʻoia ia Taniera. E ʻua parau atu ra i te ariʻi ra, nā ʻō atu ra ia Taniera, e Taniera, e Taniera, e te tāvini o te Atua ora ra. Tē taʻa ra ia tātou i roto paʻi i terā pure, e pure faʻahou ā teie tā te ariʻi i faʻatae, e pure teie tāna e faʻatae ra, i roto i terā pure, tē nā ʻō ra, e Taniera, e Taniera. Taniera, e Taniera. Te tāvini o te Atua ora. Tōna auraʻa, i roto paʻi i terā parau te tāvini o te Atua ora. Tē ʻite ra ia te ariʻi ē, te Atua o Taniera, e Atua ora. Nō reira ʻoe e parau ai ia tātou, i roto paʻi i te pure tā Tariu i faʻahiti, e ʻite tātou e toru manaʻo nō terā Atua tāna e parau ra, te Atua o Taniera. Terā Atua tō Taniera, nā mua roa, e Atua ora. E tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, tē parau ra tā tātou ʻīrava ē, te tāvini o te Atua ora. ʻUa faʻaora ānei tō Atua tā ʻoe i haʻamori tāmau ra ia ʻoe i te mau riona? ʻUa faʻaora ānei? Nehenehe tā tātou parau i teie poʻipoʻi. Nehenehe. E aha ia te mea o tā tātou i ʻite ra i teie poʻipoʻi, ʻia hiʻo anaʻe tātou i mua paʻi i terā tiʻaturi rahi tō teie ariʻi ʻo Tariu i mua i terā Atua. ʻAita ānei teie ariʻi i fāriu atoʻahia mai e Taniera nā roto i tōna huru, nā roto i tōna maitaʻi, i fāriʻiraʻa i terā Atua? E aha te pāhonoraʻa a Taniera? ʻUa tīaʻi te ariʻi i te pāhonoraʻa, ʻua tīaʻi. E te reira te mea, ʻaita paʻi te ariʻi i ani nā mua roa i tōna mau faʻehau, ʻia tātarahia te ʻōfaʻi. ʻIa tātarahia te ʻōfaʻi. ʻAita. ʻUa piʻi ra, ʻua reo, mai tā te Atua e piʻi ra ia tātou. Mai tā Ietu i piʻi na i niʻa i te tātauro. Terā ia piʻiraʻa e hitu o tā Ietu i vaiiho mai nō tātou. E teie atoʻa ia tā tātou i ʻite ra i teie poʻipoʻi. E tē ʻite ra tātou i te pāhonoraʻa a Taniera i te ariʻi, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 21, ʻIa tae mai tātou i te ʻīrava 21, ʻua parau mai ra ʻo Taniera i te ariʻi, e te ariʻi, ʻia ora ʻoe, e a muri noa atu. E aha te auraʻa o teie parau? ʻAita Taniera e manaʻo ra ē, e atua atoʻa te ariʻi ʻo Tariu, ʻaita. E aha te auraʻa o terā parau ē, e te ariʻi ē, ʻia ora ʻoe e a muri noa atu. Tē hinaʻaro ra Taniera e faʻaʻite i te ariʻi, e te ariʻi, mai te peu ʻua huti faʻahou ā ʻoe i te aho, i teie mahana, maoti ia terā Atua tā ʻoe e tiʻaturi, maoti terā Atua tōʻu, terā Atua tā ʻoe e parau ra, te Atua ora. Maoti ʻōna i huti faʻahou ai iā ʻoe i te ora, e nō te mea ʻua fāriʻi ʻoe i terā Atua tōʻu, terā ia manaʻo ē, roi vit éternellement. Te ariʻi e ora e a muri noa atu, i tōna auraʻa, e parau ia vau ē, ʻia hiʻo vau, ʻia māramarama vau i te parau, tē nā ʻō ra ʻo Taniera ē, te ariʻi, ʻua fāriʻi ʻoe i terā Atua tōʻu, tōna auraʻa, ʻo ʻoe, e riro ʻoe e ariʻi mure ʻore, e aha tōna auraʻa, tōna auraʻa, e pārahi ʻoe i roto i te mure ʻore raʻa o tōʻu Atua, nō te mea ʻua fāriʻi ʻoe iāna nā roto i tā ʻoe pure, e ʻua fāriʻi ʻoe iāna, ʻua haʻapae ʻoe i te māʻa, e ʻua onoono ʻoe i te haere mai e fārerei iāʻu, i roto i tā ʻoe piʻiraʻa, tē parau ra ʻoe, Taniera, e Taniera, te tāvini o te Atua ora, ʻua faʻaora mau ānei te Atua iā ʻoe mai roto mai i te mau riona? Tē piʻi ra terā reo tō Taniera ē, e te ariʻi e ora mure, tē ora nei te oraraʻa mure ʻore. Tōna auraʻa tē hinaʻaro ra ʻo Taniera e faʻaʻite i te ariʻi ē, te reira ora tā ʻoe e huti ra i teie mahana e te ariʻi, terā ia Atua ora tā ʻoe e tiʻaturi ra. I roto i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra ē, ʻua tono mai taʻu Atua i tāna merahi. ʻUa tono mai te Atua. Teie parau, mau taeaʻe mau tuahine, e parau ia vau ē, te huru atoʻa ia o te ʻohipa o tei tupu i roto i te ʻāpoʻo auahi, i taorahia i teie mau hoa tō Taniera, ʻo vai tā te ariʻi Nepukaneta i ʻite, i te maharaʻa o te taʻata, tē parau ra ē, mai te tamaiti a te taʻata ra ia tōna huru. ʻO vai taua tamaiti ra? ʻO vai teie taʻata e parauhia ra? E ʻere ānei ʻo Ietu? E ʻū nei, tē parau ra te Atua ʻo Taniera i te ariʻi ē, te ariʻi, ʻua tono mai te Atua i tāna merahi. ʻO vai teie merahi e parauhia ra nō tātou i teie poʻipoʻi? E parau ia vau ē, terā ia merahi e parauhia i roto i te ʻApotarupo i te pene 12. Teie ia merahi tā tātou e parau nei ʻo Mihaera. ʻO Mihaera, tōna auraʻa, ʻua haere roa mai te Atua. Tāʻu ia e parau ra ia tātou inanahi nei, te pure paʻi. Te pure a Taniera, e ʻere te pure a Taniera, e ʻere nō te mea e tūraʻi ʻoia te pure a Taniera iāna i te Atua ra, ʻaita. ʻUa huti mai ra Taniera i te Atua i haere mai iāna ra nā roto i tāna pure. E mea nāfea tātou i te ʻite ra, nā roto ia i terā manaʻo e parau ra ē, ʻua haere mai te merahi a te Atua e fārerei iāʻu, e ʻua tāpiri ʻōna te vaha o te riona. Haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, mau taeaʻe mau tuahine. I roto i tō tātou mau hepohepo, i roto i tō tātou mau fifi, eʻita te Atua e faʻaruʻe ia tātou. E ʻāmui atoʻa mai te Atua ia tātou i roto i tō tātou mau hepohepo. ʻUa ʻite ʻoutou e aha te parau ʻāpī i teie poʻipoʻi? Terā paʻi pohe mure ʻore, tē au ia tātou e pohe. ʻUa haere roa te Atua i roto i te reira pohe mure ʻore. Terā ia parau tā Pauro e parau i roto i te Korinetia 1 i te pene 15, ʻīrava 54. ʻUa horoʻomi-roa-hia te pohe i te reira i riro ia vai, ia Ietu. La mort a été engloutie en la victoire de Jésus. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua haere roa Ietu i roto i terā pohe, tē au ia tātou ʻia pohe. ʻIa nehenehe ia tātou, nehenehe iāna ʻia ʻiriti mai ia tātou i roto i terā pohe, ʻia ʻāfaʻi ia tātou i roto i te hā, i roto i te parau nō te ora. E ʻū nei, teie ia tā tātou i ʻite. ʻUa haere roa te Atua i tiʻi ia Taniera i roto i te pohe. ʻUa huti roa mai te Atua ia Taniera mai roto mai i te reira pohe. E ʻua haʻamāmū atu ra te vaha o te pohe. ʻAita atu ra e mana tō te pohe i niʻa i te mau tamariʻi a te Atua. Tiʻaturi ānei rā tātou i teie parau? Mai te peu ē tē parau ra Ietu ē, ʻua riro te pohe nō te taʻata ʻo tē fāriʻi i te Atua i taʻoto, parau mau te reira. E te mea ia ʻo tā tātou i ʻite ra i teie mahana, ʻaita e fifi, ʻaita te Atua e nehenehe e tātara ia tātou. Mai te peu ʻua haere roa te Atua i roto i Hāte, nō te ʻiritiraʻa mai ia ʻoe mai roto mai i Hāte, nō te ʻāfaʻiraʻa ia ʻoe i roto i te parau o te ora. E aha ia tā tātou e mataʻu noa ra i teie mahana? Parau pinepine paʻi nā ʻu teie i te faʻaroʻo i tōʻu mau hoa i te parau noa ra. ʻUa ʻite ʻoe i terā taʻata ʻo Masiano, taʻata moto teie matapōhia. Nā ʻō ra paʻi Masiano, mai te peu paʻi tē ʻite ra ʻoutou e aha atu ā paʻi ʻo vau. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tōna auraʻa terā ʻite faʻaroʻo, tei roto i te parau a te Atua, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou i te mau fifi atoʻa tā tātou e faʻaruru nei. E tiʻa ia te Atua e tātara mai ia tātou. Te haʻapiʻiraʻa ia tāʻu e hinaʻaro ra nō tātou i teie poʻipoʻi, tā tātou e haʻamāuruuru i te Atua. ʻUa haʻamāmū te Atua i te pohe i mua i te tamariʻi a te Atua. ʻAita atu ra e mana, terā ia parau ē, ʻaita atu ra e mana tō te pohe i niʻa i te taʻata ʻo tē fāriʻi i te Atua, e hāte, e tīhia tō ʻoe rē, tē taʻa ra ia tātou, tīhia tō ʻoe tara. ʻAita e mana faʻahou ā tō te pohe. ʻAita e mana tō te pohe i niʻa i te tamariʻi. Nō te aha? E parau ia tātou ē, nō te faʻaroʻo. ʻO vai? ʻO David, ʻo Taniera. Nō tōna faʻaroʻo i tōna Atua, i faʻaorahia ai te Atua ia Taniera. Nō te mea ʻia taiʻo na tātou i roto i te ʻīrava 23, nō te faʻahoperaʻa i tā tātou paraparauraʻa. Taniera i te pene 6, ʻīrava 23, ʻoaʻoa roa aʻera te ariʻi. E ʻua faʻaue atu ra ʻia ravehia mai ʻo Taniera i roto i taua ʻāpoʻo ra, e ʻia ravehia atu ʻo Taniera i roto i taua ʻāpoʻo ra, ʻaore roa e pahure i niʻa iāna, nō te mea ʻua faʻaroʻo ʻoia i tōna Atua. Tē taʻa ra ia tātou terā parau faʻaroʻo, parce qu'il avait eu confiance en son Dieu. ʻUa tuʻu ʻōna i tōna tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, i ʻore ai ʻoia i ʻamuhia i te riona, i pāhurehure noa aʻe i niʻa iho iāna, ʻaita. E ʻo vai te taoʻa parau i piʻi iho ia Taniera i roto i terā roaraʻa pō, i roto i te ʻāpoʻo riona? ʻO vai? ʻO te merahi, ʻo Mihaera, ʻo te Atua tei haere roa mai. Terā Atua tā tātou i ʻite ra i roto i te ʻāpoʻo auahi. E te reira te Atua o tā Nepukaneta i ʻite, e ʻo tā Tariu i faʻaroʻo, i au i te parau a Taniera. Nō reira mau taeaʻe mau tuahine, tā tātou ia parau i teie poʻipoʻi, tā tātou ia faʻaitoitoraʻa i teie poʻipoʻi. Noa atu e tuʻu te taʻata ia tātou i roto i te fifi. E ʻite mai tātou i ʻō nei ē, te taʻata ʻo tē ʻeru i te ʻāpoʻo nō ʻoe ra, ʻōna hoʻi tē topa i roto i taua ʻāpoʻo ra. Nō te mea e ʻite mai tātou i muri mai ē, e aha te ʻohipa ʻo tei ravehia e te ariʻi i muri mai, tōna ʻiteraʻa i te mau faʻahapa, te mau ʻino e vai ra i roto i terā mau taʻata. Nō te mea ʻua heru rātou i te ʻāpoʻo nō Taniera, ʻo rātou tei topa iho i roto i te reira ʻāpoʻo. E te vāhi peʻapeʻa paʻi, te vāhi peʻapeʻa. E ʻere paʻi rātou anaʻe, tō rātou atoʻa ra mau vahine, te mau tamariʻi nā muri. Mea peʻapeʻa roa. Nō reira, ʻeiaha tātou e heru i te ʻāpoʻo nō te tahi, ʻeiaha tātou e haʻafifi i te tahi, haʻapaʻo noa tātou ia tātou, e tō tātou ʻatiraʻa i roto i te Atua. E tē parau mai ra te Atua ia tātou, e here tō ʻenemi mai iā ʻoe iho na. E te reira te maitaʻiraʻa o tā te Atua e hinaʻaro ra e parau ia tātou. I roto i te Mataio te pene 5, ʻīrava 48. ʻIa maitaʻi ʻoutou mai te Atua ra e maitaʻi, soyez parfaits comme le Père. Nā hea tātou i te maitaʻi? ʻIa taiʻo na tātou i terā pene parau, tē parau ra Ietu, here ʻoe i tō ʻenemi mai iā ʻoe iho na. ʻAe, e ʻere nā Taniera i tāhoʻo, nā vai i tāhoʻo, nā vai i haʻamau, nā vai i haʻavā ia rātou, nā te Atua. Mai te peu tē vai ra terā mau taʻata i roto i tō tātou oraraʻa, ʻeiaha tātou e tāhoʻo ia rātou, e aroha ia rātou, e pure ia nō rātou, vaiiho ra nā te Atua e faʻaoti i tō rātou parau. Tātou, pārahi noa tātou i roto i terā ʻati maitaʻiraʻa i roto i te Atua, terā hereraʻa tātou i te Atua, mai te peu ʻua here tātou i te Atua, e here atoʻa ia tātou i tō tātou taʻata tupu, e te reira te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, māuruuru maitaʻi i tō tātou faʻaroʻo maitaʻiraʻa mai tā tātou parau i teie poʻipoʻi, māuruuru atoʻa i tā tātou mau niuniu, e nā te Atua e haʻamaitaʻi tauturu ia tātou i roto i te toeʻa o teie mahana, e tē hinaʻaro nei au e parau ia tātou ē Maranata, faʻaineine ia tātou, tē hoʻi mai ra tō tātou Fatu Ietu Metia, e ʻere ānei? ʻĀmene.